Nyamataro main ne kanisa ngima ne district ya Nyamatare ngima ase njobo korali wemere moyo monene. Asa Marieta no beti Deviokali tipio dikwa director kuri Nyamataro main. Tuwaligana chiko chinyinge tuwaligana pastor Chochi Murara na pastor Melanie Mbaka n'abageni abange na uyo minto Anthony Gwagendi nerora abo mugeni obonire. Asa Marieta nkoro kupeni nondali kuri Nyamataro main member ye kwaya na inche ngawangu ira chinga kejiga kwalika district ya Nyamataro taraja 2 abalisi bonse pi tuwabakalibye neki kwa chonski moji cheli tukeli asobonge erito nyala gusanga amangana yo monene na endi nayo bekakaga egento mubuko ogocha gusesenie kwa yiga epati ni era abe y'abantu bonsi ase district yaito na mono onye South Kenya Conference diamond. Ababwatani be kampuni ya Agritech Expo and Trade Fair nigo bakobarigani bene ase amorokerero abo ayara beka gokorekana kitariki 25 cy'umutinyo gatano narimo omwako yega asensemeri ya Nyosia Farm Imeye University ya Kisii. Gati y'ababwatani abara bagwikirana asensemeyo ngamona Bayers Unga Farm Care Limited, Agrisidco, Trigger Chemicals, Koteva Agri-Science, Green Life Crop Protection, AG Revive African Limited, Murphy Chemicals, ACK Show Kisii Branch, Nyamira North Women Circle, Sifa Farms, Shant Delikekis, True Vets Techno Systems Limited, Ultra Vetis, K Plus Fertilizers Kenya Limited, Joseph Onsinyo Herbs, Yara Kenya, Bidco African Limited, Agroscope, Amona Sigma Feds. Mwensi mwariganirigwe asimo kuboligwa mwenyorere amabagaino erinde mobe mogwikirana ase amorokereria yu. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Minto ase Kigima omwanchi omulgeri abegeta seni Ndizi TV nigo charagire chinsa isano na ibere chabonu mubaso asinero bere wekiranu kwaneke bnango koletrande amangana mayebu na bereka gwateka kura chingongo chansi inye chense asinse mochichi mitandao asinse moya Facebook na bakwenda kutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na baga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asinse moya website na wotunya gwetera www.ndizitv.net iritere nenkerubo Frida nolyo kweneke bna chibi channel yogira gwikira sole asinchira ya bene nere Petra Mukira abakubwatana nere Melen Bochabeli toska tonyegera wira nanda segekeke kerbosio elinde ngumanya mange asinchira yobwenye. Mancho muligeri yangu kwa ligani bene ilinde tobeto sanga asubwamo gochaka bonega goika omwelio ama yaye birebiga nigo tokwechaka kurwa se county ya Kisii anene kurwa ase ward ya Kiogoro asingo kumanya bana nelitko liya kabere ase ward yo chinga kya bamenye benseme yo bagenda tagwesokya asobonge na boigo kolingolwa na konyora obogwenya obwabosa emagega yo mu MCA bwe ward yo kubwaterana nyagitari ya boso
Tongo ase okorenta obochenu asange n'abamanyabo gati abali babagwesokia n'abagotu abo babire bakwenyorera obokoreri kegima nabo igokogokera egetambukiro kyomo MC obo ase baenekia konyora obogwenia chinga kibaba kuringorigwa amaroire konde no morobilyo ogendete gokorekana ayora chikoba kugoika omoelio litko lia angio ase bali bataraba bagwikirana cinsemecho babire bakuboligwa gwikirana erinde kwenyorera obokoreri obo Lero neli tukulia kabiri tuakira asenge njeo korora abantu baito nakoba mariogo bosaka ase program ya busonge kurukwa giving back to the community na igweto mubere bobe na igwo murwari abaru oburwari mbora iganachi bankonyire bangaira mariogo ngende kwerwari ende bonororire ngambia ale ntubo gweni yange otorente iro bugweni ga banyagitari baruru bosongo tegwakanira kende bono tonyora mariogo kubwa mono ekero tali wachikugwase nyasaye agatwagwa Walta muchachi gagende tikuturwanire segie nkongu ya maendeleo na bakongu bunde bwa situgwate kuna nchibwe komo nyene na arwara nkagenda ICU hema na ndusiororo na bagende kurusia bantoro bachandegete najiri gupigwa na nyole ngani nyimbo tamanyika na kurate kibiga konya tukunya kumyoka kujikitu bono kotolenka na sobuye bwa goto mindo atolete ile dinto amariogo pakanka muchache nyasamo ke korogorita okorira mange karatwaroche emartitude y'abantu bagita umuganda bw'abantu Kyogoro abanyagitari bagatema bakarua mariogo bakabariogo bakabantu bonse bagesanika bwata mariogo rero nyandre tokakanga abantu begwoti barire rero muna tuwati nyandre matwanyorra abantu bandende besokire batare nginya gitari abange sana tigabaye umwesimi wali baga muna bandre takomwambi yamona senge chomwato umwesimi wa worto bari mu cyakiri baga agende takoreme cyane Hekiombe kiabagaka korwa sensemeli ya bogetuto nigo babere bagwesokia bene nabo igokobolia omogusi kwaine kebuna ngobwatesia bale abarai korwa sorgongo rwabusi elinde gochikwenyorera amabaga yemeremo asensemeli ye serikali asege koli kerebosio okwana nigo baine kiagosiro museneta bwe county ya Kisii Richard Momoima Onyonka aseba bolia bagusi kumobwatesia elinde goikerania obokoreri bwaye eri yeito tobwate buna abagetutu togwetogeria igekorokwa Richard Momoima Onyonka onde bwensi ora moire kiara onde bwensi orengera tingache kobaga nabagetutu ngegera chukuna Momoima oino mogetutu akuna na anda amanyengera mobere bobe mono kabisa kende gyonsi ondora atake goikumanya ng'abagetutu bonsi pigo bareamo bono ige leader yeito sebo getutu na ando orekero gekenene kyobo seneta igakorwa Richard Momoima Onyonka igoro ya Richard Momoima oyoro mo senator itotebe senior asenge njorero abairo muraya matuka mange twaroringa esegire kunya liba roro package mata hito getutu ndengo sabanga abagetu baminto ntundo basiko baba towatana na kero kende abarai baito ekero muraya arorekanire ngano murai bw'ikinguru igabwanite gusirwa bune ntoka tabanga bono Richard Momoima buna senator yeito ya Kisii county engima igabwanite gusikwa induti atomwa masikani kulingana no burai bwaye nani garo murai omugako omuya okwana mangana maya nando wanite kubwate miroberi emiya senyenjo ekerate nako kwana abatabanga omurai okwanire none ntako panga byonsi byako panga indwe abagetutu baminta monsi simwabeta abanjali abanyali bana ababasi monsi simwabeta pakabagirango tigatosike abarai baito abantu baito tomanya ng'ekerogo igo gikorendu giatugekerwa na Momoima ntoroche ng'a orogendo rwa yakogenda na roronga buno rwaise ankio na bora nyore bogokia encherega neirie igo twensi pia bagetutu gotomaete ng'ekerogo tobwate na kiekio na makongari na kitwatebera mbuya ase president ko yae kerogo keria na araira ne maega yomomuroyo na intwe egera torende bogetutu yeito abana baito bache konyora ase bagotacha tonache chitamachi nyinge sebono iga toinyora abana baito mugusina tete ng'a karibi ke mutigalia bainani mbuya mono
na kubwatikana no kurubikana oku kwabetego kwenekigwa aburi tukore igoro nigo asarenene yabirige kwenekigwa anene ase enibe nyinge yabeire kegosira asamagacho yabisi yo mwambasada o Uganda nigo umuriro betoko gusamba ebinte binge asabonchereria bange babere bakoenekia konyora asara okwana omwakiri Danstan Omari nigo amuchiri abanyanyimbo asogotabeka oborendi asamagacha yo asainekebuna nigo enganeyo erabege korenta ogwatananika gati ense ya Kenya na boigo ense ya Uganda boigo nigaberega kumochia abanyanyimbo ba KDF ase ogotoma gochakaleta murembe ase chinsemo chingaki ayanekebuna nigo babiri bagotumwa gochagoita abantu. Kuna mawakili zaidi ya 37 katika hiyo ofisi pale juu. Afisi za balozi za Uganda ziko kwenye first floor. Tulikuwemo mwendo wa saa 11 hivi pale ofisini mwangu, kisha kengele za moto zikaanza kulia, ilibidi moshi ikaja, tuliruka kutoka gorofa ya 4 mpaka chini. Mungu ni mwema. Hakuna hata mmoja aliyevunjika miguu, lakini tuko sawa, majeraha madogo madogo, lakini yote tunayaomba ni Mungu. Lakini yale ambayo tunajiuliza ni moja, ofisi ya balozi ya Uganda iko hapa juu. Wapi wale ambao ni walinzi wa mabalozi? Sababu balozi ya Uganda ni kama balozi ya Marekani. Mbona mabalozi zote zililindwa, balozi ya Uganda haikulindwa? Sababu hili huenda likaleta zogo kati ya Kenya na Uganda. Huenda tukapata shida wale wa Kenya wako Uganda, sababu huenda kukaleta uhasama. Lakini tear gas ndio ilirushwa hapa. Tear gas ndio ilipigwa hapa. Hii ni duka ya viatu. Tear gas ilirushwa pale. Tear gas ilirushwa kwenye makamera na manguo, kisha jumba likashika moto. Hili jumba limetengenezwa kwa mabilioni. Unavyoliona ni jumba la kifahari, limeanza kurekebishwa. Kwa hivyo hatujui serikali inafikiria vipi. Sheria ya kuleta maaskari wa jeshi nje kufanya kazi ya polisi lazima bunge ipitishe. 2/3 majority lazima ule ichukuliwe pale. Pili, anaye nguvu zile za kutangaza ni amiri jeshi, sio waziri. Amiri jeshi wa taifa ndiye anatangaza, kisha waziri anaweka kwenye gazette notice baada ya bunge kuidhinisha. Kwa hivyo kile ni kitendo ambacho hakiko kwenye sheria. Na maswali ambayo najiuliza kama wakili, wale wanajeshi watakuja na tear gas. Hakuna mwanajeshi katika taifa la Kenya amefunzwa jinsi ya kutumia zile tear gas, jinsi ya kutumia zile baton za polisi, jinsi ya kutumia zile shield za kujikinga. Kwa hivyo hawawezi. Wanajeshi watakuja kuua watu. Kwa hivyo hili ni tisho kwa usalama wa taifa. Habasa nigo babete bagwesokia asobonge na baigo gokora okorobekana ase chinsemo linde kwamerelia omuswada bwechibesa bwo mwaka bwechiri 2024 na baigo mwaka bwechiri 2025 kolende kubwatikana no korobekana ko ase binte binge bebete bigosalika nigo abanyanyimbo kora sensemelia KDF babete bakoegwa ogochika wekirana ase chinsemo linde kwaneke bnangwatana na bale abasayabo asensemo ya Githurai niga bange babete bagusiria obugima bwabo kubatikana muna nigo abanyanyimbo babete bakubarasa askolenda abakenya babere bagwesoke nabo igo komochia ege korikyo chinga kibaene kirebna obuno kurwanirira obwene bwabo nabanyanyimbo mbabwene tiko emokia egetambukerekyo.
Ayo narabete ka okorekana asense meli ya Githurai 45 asa bange babete bagusiria obugima bwabo konde togotoma engora yaitu ya bene Oscar Busio asense mende kubwatikana nali agende tagokorekana asense ya Kenya nigo abarayibe kanisa babere bagwe sokya bene nabo igo koboria omorembe ko enekigwa asense yo okwana aba bishop korwa ase county ya Nakuru nigo baganirie serikali gotwara okoigwana anena sibayanekire tene ni bunati bali kwegerera nsemende yonsi asikorende bamochia ebikorwa byabasaye goitwa. Kenyans to know that we as bishops we have not sided ourselves with any side, not of the government, not of Gen Z youth, not everybody, but we are the voice of God, and we are saying to our government, first is to start, because the government has got three arms, and one is judicially, the other one is parliament, and the other one is executive. We are talking to all. The parliament had the song of these young people telling them to shelve the bill, but they were singing that song to the deaf ears. And therefore, the great problem was contributed to parliamentarian because they did not listen to the young fellows, forgetting that this nation does not only belong to the old people, it belongs to us, including the young people. Therefore, you parliamentarian, don't let everything go to president. You have contributed a lot by not giving your ears to the young people. You just ignored them. And that is what have resulted to whatever they demonstrated. They were in a total anger. And therefore, we ask you that in future, in our government of Kenya, a clear demarcation of the arms of the government, independent, should be put. The beacon of judiciary, the parliament beacon should be there, and the executive. And the judiciary or the parliament should not be led captives by the executive. They must be dependent totally as what is enshrined in the constitution. And as I come to finishing, I wanted to also ask the young people, you don't express your anger by destroying things. But we doubt, because the first day they did this, it was very calm, in a very gentle manner, but it seems they were introduced some gangs amongst themselves to spoil them. Manchu Muriel kurwa sorobo tiorioni ne kira mwaili obwa mangana magia asebire biga kolende toska tonyegera chikoraga chinsa 10 ayona mange ne nyara sinchira yobwenge na bakanda gutubwate sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net magech kamera soko ne kibina ebichana boigeli ogira gukira sole asinchira yabene nere Petra Mukira bakubweterana nere Melen Buchabiriria ne Kerubo Frida twara obuligeria borobia.